the Lord. Alabado sea el Señor. Praise the Lord. Alabado sea el Señor. Children of God, praise the Lord. Hijos de Dios, alabado sea el Señor. I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Los saludo a todos en el nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Emmanuel. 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 When I greet you, Emmanuel, say God is with us. Cuando yo les diga Emmanuel, usted diga Dios con nosotros. Emmanuel. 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 Indeed, God is with us. Ciertamente Dios está con nosotros. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Please do have your seat. Por favor, tomen sus asientos. This is amazing. I want to thank you all for coming. Quiero darles gracias a todos por venir. Thank you for coming. Gracias por venir. You know, in our today's world, ustedes saben que en este mundo, many due to the hustle and the bustles of everyday's activity in the city, muchos debido al ajetreo de las ciudades, we not hear Christ's voice of invitation to come. No escuchan la voz de Cristo, su invitación para venir. They will not hear God's voice invitation to come. No escuchan la voz de Dios, su invitación para venir. While others will be waiting for a more convenient time. Mientras que otros están esperando un tiempo más conveniente. Others will be waiting for a more convenient time. Otros esperan un tiempo más conveniente. A more convenient time that might never come. Un tiempo más conveniente que pueda que nunca llegue. So thank you for coming. Así que gracias por venir. Buenos días. Good morning. Buenos días. Good morning. Buenos días, event team. Good morning and win today. Gracias por venir. Thank you for coming. Muchas gracias. Thank you very much. Muchas gracias. Thank you very much. Dios bendiga. God bless you. Les amo. I love you. I love you all. Los amo a todos. Yes, I love you. Sí, los amo. And I want to encourage you. Quiero alentarles. To continue to make each time. Que continúen haciendo cada each tiempo. Each moment. Cada momento. Each hour. Cada hora. Counts for God. Que valga para Dios. Make it a more convenient time for God. Hazlo un tiempo más apropiado para Dios. Believing in Christ Jesus will redeem your time. Creer en Jesucristo va a redimir tu tiempo. Aleluya. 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 So I want to thank you for having us in your city. Quiero darles gracias por recibirnos en su ciudad. Thank you for your hospitality. Gracias por su hospitalidad. To every child of God here, we recognize your presence and we say thank you for standing up for Jesus Christ. A todo hijo de Dios reconocemos su presencia y gracias por estar aquí en el nombre de Jesucristo. To the ministers of the gospel. A los ministros del evangelio. From far and near to join us here. De lejos y de cerca que están aquí con nosotros. And those who were on ground. Y todos los que estaban aquí. Making this event possible. Haciendo este evento posible. We say thank you very much. Les decimos muchas gracias. Thank you also for standing up for Jesus Christ. También gracias por pararse por Jesucristo. And to all the friends of the ministry, SCOAN International. Y todos los amigos del ministerio, SCOAN International. Emmanuel TV Partners. Los socios de Emmanuel TV. Around the world. En todo el mundo. Thank you very much. Muchas gracias. I can see you all there. Puedo verlos allí. I can feel your hands. Puedo ver sus manos. God bless you. Que Dios les bendiga. And to our Father in the Lord. Y nuestro Padre en el Señor. Pastor Robert Acosta. Pastor Roberto Acosta. I say thank you very much. Le digo muchas gracias. Thank you for being a father. Gracias por ser un padre. Thank you for being a good friend. Gracias por ser un buen amigo. Thank you for being a vessel in the hand of God. Gracias por ser un vaso en las manos de Dios. Thank you for standing up for Jesus Christ. Gracias por pararse por Jesucristo. And thank you for having us in your city too. Y gracias por tenernos y recibirnos en su God ciudad. Bless you. Que Dios te bendiga. God bless you. Que Dios te bendiga. God bless you. Que Dios te bendiga. Aleluya. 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 The presence of God is here. La presencia de Dios está aquí. God's presence is here. La presencia de Dios está aquí. Say to somebody, the presence of God is there. Dígale a alguien, la presencia de Dios está aquí. God's presence is there. La presencia de Dios está aquí. In this place. En este lugar. In this arena. En esta arena. The arena of love. Arena de amor. The arena of liberty. Arena de libertad. Arena of freedom. Arena de libertad. The arena of healing.
de sanidad, the arena of deliverance, de liberación. God's presence is here. La presencia de Dios está aquí. Let me hear you say to somebody, God's presence is here. Quiero escuchar que le diga a alguien, la presencia de Dios está aquí. So get ready to receive. Así que prepárense para recibir. Get ready to receive. Prepárense para recibir. The showers of God's blessing. La lluvia de las bendiciones showers de Dios. Showers of God's love upon your life. Lluvias del amor de Dios showers sobre tu vida. Showers of God's blessings upon your life. Lluvias de la bendición de Dios sobre the tu vida. Rain of favor. La lluvia de favor. Rain of mercy. Lluvia de misericordia. The rain of goodness. Lluvia de bondad. Get ready to receive. Prepárate para recibir. Get ready to turn your dry season. Prepárate para cambiar tu temporada seca into a fruitful season. En una estación y temporada fructífera de mucha abundancia. In the name of Jesus. En el nombre de Jesucristo. Aleluya. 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 Let me introduce myself a little bit. Quiero presentarme un poco. I am Pastor Evelyn T.B. Joshua. Soy la pastora Evelyn T.B. Joshua. I am a child of God. Soy hija de Dios. A woman of faith. Una mujer de fe. A minister of the gospel of our Lord and Savior Jesus Christ by His grace. Una ministro del Señor y Salvador Jesucristo por su gracia. In my life journey, en el recorrido de mi vida, I met a man. Conocí un hombre. Who happens to be my husband. Que llegó a ser mi esposo. Prophet Temitope Balogun Joshua. Profeta Temitope Balogun Joshua. He walked with the Lord in a radical way. Él anduvo con el Señor de una forma radical. More radical way. Una forma más radical. He blessed life. Él bendijo vidas. He mentored soldiers for Christ around the world. Mentorió soldados para Cristo en todo el mundo. He is my mentor. Él es mi mentor. He is my mentor. Él es mi mentor. He has gone to be with the Lord. Él se ha ido a la presencia del Señor. But the good work he imparted into us. Pero la buena obra que él impartió en nosotros. The good work he imparted into us through the word of God. La buena obra que él impartió en nosotros a través de la palabra de Dios, la palabra de verdad. Word of faith. Palabra de fe. Remains in us. Permanece en nosotros. And with that today. Y con eso hoy. We are moving forward. Nos movemos hacia adelante. We are moving forward. Nos movemos hacia adelante. In the word of truth. En la palabra de verdad. Through Christ who gives us strength. A través de Jesucristo que nos fortalece. So today we are in your city. Así que estamos aquí en resistencia. En resistencia, su ciudad. We are here. Estamos aquí. I have come with a team. He venido con un equipo. I am here with a team. Estoy aquí con un equipo. And I've come to remind you. Y he venido a recordarte. Jesus Christ is alive. Que Jesucristo está vivo. Jesus is alive. Jesucristo está vivo. I know that you know. Yo sé que ustedes saben. I know that you know. Yo sé que ustedes saben. But I've come to remind you. Pero he venido a recordarles. That Jesus Christ is alive. Que Jesucristo está vivo. He never said goodbye. Y él nunca dijo adiós. He never said goodbye. Él nunca dijo adiós. So let us reason together. Así que vamos a, let us come together in unity. A unirnos en unidad. In one accord. En un acuerdo. To look into the Bible. Para escudriñar en la Biblia. To look into the scripture. Para ver la escritura. The Bible. La Biblia. God's word. La palabra de the Dios. The word of God. La palabra de Dios. In the lips of love and faith. En los labios de amor y fe. In the lips of love and faith. En los labios de amor y fe. Knowing that we draw from the resources of heaven. Sabemos que cuando tomamos de los recursos del cielo, as we draw from the resources of heaven, the resources of God, cuando tomamos de los recursos del cielo, los recursos de Dios, our life will be better. Nuestra vida será mejor. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. So our message today. Así que nuestro mensaje hoy. Our message today. Nuestro mensaje hoy es faith, a necessity. La fe, una necesidad. Faith a necessity. La fe, una necesidad. And our proof text for this message. Y nuestro texto de referencia para este mensaje. Shall be taken from the Bible in the book of Hebrew. Lo tomaremos de la Biblia en el libro de Hebreos. The book of Hebrew. Libro de Hebreos. 11. Capítulo 11. Verse 6. Verso 6. And I read. Leo. And without faith, it is impossible to please God. Pero sin fe es imposible agradar a Dios. Because anyone who comes to him. Porque es necesario que el que se acerca a Dios. Must believe that he exists. Crea que le hay. And that he rewards those who earnestly seek him. Y que es galardonador de los que le buscan.
Without faith, it's impossible to please God. Sin fe es imposible agradar a Dios. Because anyone who comes to God, cualquiera que venga a Dios, must first believe that He exists. Debe primero creer que Él existe. And He rewards those who call on Him, who comes to Him. Y Él recompensa a los que vienen a Él. Honestly. Seriamente. As a child of God, como hija de Dios, being a child of God, siendo una hija de Dios, a believer in Christ Jesus, una creyente en Cristo Jesús, the Bible is your standard. La Biblia es nuestro estándar. The Word of God is your standard. La palabra de Dios es nuestro estándar. The Bible is your standard. La Biblia es tu estándar. And as your standard, y como estándar tuyo, no state of being will be as rewarding. No hay estado de existencia que sea tan extraordinaria. As living in tune with God and His word. Como vivir en acuerdo con Dios y su palabra. Living in tune with God and His word. Viviendo de acuerdo con Dios y su palabra. What did we just read? ¿Qué acabamos de leer? Say without faith it's impossible to please God. Dice que sin fe es imposible agradar a Dios. That anyone, cualquiera, I want us to take note of the word anybody. Quiero que tomen nota de esa palabra cualquiera. Take note of that word anybody. Tomen nota de esa palabra, cualquiera. Meaning no one is excluded. Significa que nadie es excluido. No one is excluded. Nadie es excluido. Anyone who comes to God. Cualquiera que venga a anybody Dios. Anybody who approaches God. Cualquiera que se acerca a Dios. Whether you're young or old. Sea que eres joven o you are mayor, poor or rich. Eres pobre o rico. You are ignorant or you are knowledgeable. Eres ignorante o conocedor. Anyone can come to God. Cualquiera que venga a Dios. And anybody who comes to Him, cualquiera que venga a Él, must believe, debe creer, that He exists, que Él existe, and He rewards those who call on Him, y que Él recompensa a los que le buscan. Doesn't mean there are people who don't come to God. No significa que hay personas que no vienen a Dios. There are people who don't approach God. Hay personas que no se acercan a Dios. Maybe in prayer, tal vez en oración, in meditation, en meditación, in supplication, en súplica. There are people who don't come to God. Hay personas que no vienen a Dios. Maybe they don't know that He exists. Pues no saben que Él existe. They don't know that God exists. No saben que Él existe. Sad. Es triste. Very, very sad. Muy triste. But if the ignorant must know the way. Pero la persona que ignora debe conocer el camino. If the ignorant must know the way. La persona que ignora debe conocer el someone camino. Must point to the way. Alguien tiene que señalarles el somebody camino. Must show the way. Alguien tiene que mostrar el camino. That is why we are here. Y por eso estamos aquí. That is why we are here. Por eso estamos aquí. Pastor, that is why we are here. Por eso estamos aquí. Teaching. Enseñando. Preaching. Predicando. To our brothers, a nuestros hermanos, to our sisters, a nuestras hermanas, who are listening to us, que nos están escuchando, so that we all, para que todos, we all together, todos juntos, can show the way, podamos mostrar el camino, can show the way, podamos mostrar el camino, can show the way, podamos mostrar el camino. Jesus Christ is the way. Jesucristo es el camino. Say to someone, Jesus is the way. Dígale a alguien, Jesús es el camino. I want to hear a witness over there say, Jesus is the way. Quiero escuchar un testigo, Jesús es el camino. Can I hear you loudly say, Jesus is the way. Puedo escucharlos fuerte, Jesús es el camino. Not a way. No un camino. Not a way. No un camino. There may be many ways that seems right to men today. Pueden haber muchos caminos que parezcan buenos. But Jesus Christ is the way. Pero Jesucristo es el camino. The Bible says. La Biblia dice. That God rewards all who call on Him. Que Dios recompensa a los who que comes a to él, Him. Que vienen a who él, seek Him. Que le buscan. Honestly. Seriamente. Those who come to Him in sincerity and humility of heart. Los que vienen en sinceridad y humildad de corazón. In truth and in faith. En verdad y en fe. Intense conviction. Una convicción intensa. Without doubt. Sin duda. With absolute faith in Him. Una fe absoluta en he él. He rewards them. Él recompensa God a God rewards personas. Them. Dios los recompensa. Yes, He rewards them. Sí, los recompensa. Without faith, it's impossible to please God. Sin fe es imposible agradar a Dios. Without faith, it's impossible to please God. Sin fe es imposible agradar a Dios. Without active faith. Sin una fe activa, a believer, un creyente, a child of God, un hijo de Dios, cannot do exploits. No puede hacer hazañas. Without active faith, sin una fe activa, a child of God, un hijo de Dios, a believer, un creyente, cannot do exploits. No puede hacer hazañas. That is to bring the name of Jesus Christ on the scene. Significa traer el nombre de Cristo a la escena. Bring the name of Jesus Christ on the scene. Traer el nombre de Cristo a la escena. Sin of events. The sin of events.
La escena de los eventos. Scene of a matter. La escena de los asuntos. To call on the name of Jesus Christ and there will be results. Cuando llama el nombre de Jesucristo va a haber resultado. In the name of Jesus Christ and there will be results. En el nombre de Jesucristo y habrá resultado. Without active faith, sin una fe activa, a child of God cannot do exploits. Un hijo de Dios no puede hacer hazañas. God is active. Dios es activo. God Almighty is active. Dios está activo. Our faith in Him, nuestra fe en él, brings us together with His activities on earth. Nos une con él, con sus actividades en la tierra. Our faith in God, nuestra fe en Dios, brings us together with His activities on earth. Nos une con sus actividades en la tierra. Making us a walker with Him. Y nos hace operar con él. Making us a walker with Him. Nos hace un obrero con él. Please do open your Bible with me. I hope you have your Bible with you. Abran sus Biblias, espero que tengan sus Open Biblias. Open your Bible with me to the book of John. Abran sus Biblias al libro de Juan. John 14. Juan capítulo 14. Verse 12. Verso 12. Very truly I tell you. De cierto os digo. Whoever believes in me. El que en mí cree. We do the works I have been doing. Las obras que yo hago. And they will do even greater things. Y aún mayores hará. Than this. Because I am going to the Father. Porque yo voy al Padre. Very truly I tell you. De cierto os digo. Whosoever believe in me. El que cree en mí. Will do the work I have done. Hará las obras que yo hago. Or even greater. Aún mayores. Because I'm going to the Father. Porque voy al Padre. Jesus is talking. Jesús está hablando. Jesus is speaking. Jesús está hablando. Which work has he been doing? ¿Cuáles obras ha estado haciendo él? Which work has Christ been doing? ¿Cuál obra ha estado haciendo el Señor? The Bible made us to understand. La Biblia nos hace entender. That Christ went about doing good. Que Cristo anduvo haciendo bienes. He went about doing good. Anduvo haciendo bienes. Healing all who were sick. Sanando a los enfermos. Setting free those who were in bondage. Liberando los que estaban en ataduras. Those in captivity. Aquellos en cautividad. He went about giving hope to the hopeless. Dando esperanza a los que estaban sin esperanza. Showing mercy to the needy. Mostrando misericordia a los que necesitaban misericordia. That is his work. Esa era su obra. That is what he does. Eso es lo que él hace. And he said, anyone who believes in him. Y él dice, cualquiera que cree en él. We do the same, even greater. Hará lo mismo aún mayor. Because he's going to the Father. Porque él va al Padre. Christ said he's going to the Father. Cristo dijo que iba al Padre. He didn't say there won't be healing again. Él no dijo que ya no habría sanidad. Jesus did not say there won't be deliverance again. No dijo que ya no había liberación. He didn't say people will not show mercy again. Él no dijo que ya no habría misericordia. Greater things. Sino que dijo mayores cosas. Greater things. Mayores cosas. And so why are we where we are? ¿Por qué entonces estamos donde estamos? Why are we where we are? ¿Por qué estamos donde estamos? Anyone who does not love. Cualquiera que no ama. Anybody who does not love. Cualquiera que no ama. Cannot be entrusted. No puede ser confiado. With that kind of grace. Con ese tipo de gracia. With that kind of power. Con ese tipo de poder. To heal. Para sanar. To deliver. Para liberar. To bless. Para bendecir. Anyone who does not love. Cualquiera que no ama. Genuine love. Amor genuino. Love that sees beyond hatred. Es el amor que ve más allá del odio. Love that sees beyond color. Que ve más allá del color. Love without boundaries. Un amor sin fronteras. Without any condition attached. Sin ningún tipo de condición. Anyone who does not love. Cualquiera que no ama. Not for classic or material reason. No por motivos clásicos o materiales. Cannot be entrusted with such grace. No puede ser confiado con tal gracia. Because it is a grace. Porque toma gracia. Grace. Gracia. Unmerited favor of God. Es el favor no merecido de Dios. Not by power, not by might. No es poder por poder, no por fuerza. That grace. Pero gracia. Absolute grace of God. Absoluta gracia de Dios. And anyone who does not have what you have named genuine love. Y el que no tiene el amor cannot genuino. Cannot be entrusted with such power. No puede ser confiado con tal poder. To heal. Para sanar. To save. Para salvar. And to deliver. Para liberar. It takes love. Requiere amor. It takes love. Requiere amor. For faith to operate. Para que la fe opere. So I want us to look into our Bible again. Así que quiero que miremos en nuestra Biblia de nuevo. The book of Mark. Libro de Marcos. Mark chapter 9.
Capítulo 9. I urge you to start reading from verse 14 to 29. Les ruego que lean del 14 hasta el 29. But I will read from verse 17 to 20. Pero aquí vamos a leer del versículo 7, 7 al 20. 23 to 25. Y del 23 al 25. And I read. A man in the crowd answered. Y respondiendo uno de la multitud dijo. Teacher. Maestro. I brought to you my son. Traje a mi hijo. Who is possessed by the spirit. Que tiene un espíritu. That has robbed him of speech. Mudo. Whenever he seizes him. El cual donde quiera que le toma. It throws him to the ground. Le sacude. He foams at the mouth. Y echa espumarajos. Gnashes his teeth and become rigid. Cruje sus dientes y se va secando. I asked your disciples to drive out the spirit. Y le dije a tus discípulos que lo echasen fuera, pero no pudieron. You unbelieving generation, Jesus replied. Y Jesús respondió, generación incrédula. How long shall I stay with you? ¿Hasta cuándo he de estar con vosotros? Bring the boy to me. ¿Hasta cuándo he de soportar? Traédmelo. So they brought him. Se lo trajeron. When the spirit saw Jesus, cuando el espíritu vio Jesús, immediately threw the boy into convulsion. Sacudió con violencia he al fell muchacho, to the ground and rolled around. Quien cayendo en tierra se revolcaba, at the mouth. Echando espumarajos. 23. Verso 23. If you can, said Jesus. Jesús le dijo, si puedes, everything is possible creer, for one who believes. Al que cree, todo le es posible. Everything is possible for one who believes. Al que cree, todo le es posible. Immediately the boy's father exclaimed. Inmediatamente el padre del incredulidad. I do believe. Help me to overcome my unbelief. Creo, ayuda a mi incredulidad. When Jesus saw that a crowd was running to the scene, cuando Jesús vio que la multitud he rebuked the impure spirit. Reprendió el espíritu inmundo. You deaf and mute spirit. Diciendo espíritu mudo y sordo. He said. Le dijo, I command you, come out of him. Yo te mando, sal de él. And never enter him again. Y no entres más en él. Never enter me again. No entres más en never él. Never enter him again. No entres never más en él. Never enter me again. No entres más en él. He commanded the deaf and dumb spirit to come out of the boy and said, never enter him again. Él le ordenó al espíritu sordo y mudo que saliera del muchacho y no entrara más en él. The encounter. El encuentro. The encounter. El encuentro. Between our Lord and Savior Jesus Christ. Entre nuestro Señor Jesucristo. And the spirit that possessed the boy. Y el espíritu que poseía al muchacho. Could be likened. Podría compararse. To a battle. A una batalla. A fight. Una lucha, war, una guerra, between light and darkness, entre luz y tinieblas, between faith and doubt, entre fe y duda, between good and bad, entre el bien y el mal. The encounter between them, el encuentro entre could ellos, be likened, podría compararse, to a battle, a una batalla, between light and darkness, entre la luz y las tinieblas. In verse 20, verso 20, verse 20, verso 20, the Bible says, when the spirit in the boy saw Jesus. Dice la Biblia que cuando el espíritu en el muchacho vio a Jesús. When the spirit in the boy saw Jesus, not when the boy saw Jesus. Cuando el espíritu que estaba en el muchacho vio a Jesús, no cuando el muchacho vio a Jesús. Meaning there was a spirit in him that causes him those shameful acts. Significa que había un espíritu en él que le provocaba esos actos vergonzosos. There was a spirit in the boy that causes him those shameful acts. Había un espíritu en el muchacho que causaba esos actos vergonzosos. So also evil spirits today. Aún los espíritus hoy día. Fires men brain to commit all kinds of shameful acts. Ellos también provocan para que se cometa todo tipo de actos vergonzosos. When evil spirit enter into a man, cuando un espíritu entra a un hombre, he will make him to commit all kinds of shameful acts. Lo hará cometer todo tipo de actos vergonzosos. Yes. See. Now, when the spirit of the boy saw Jesus Christ, ahora cuando el espíritu en el muchacho vio a Jesús, he saw the light. Él vio la luz. Darkness, la tiniebla, could not overcome. No podía vencer. Darkness could not overcome. No podía vencer la luz. So Jesus is calling you. Así que Jesús te está llamando. He's calling you to his everlasting light today. Te está llamando a su luz eterna Jesus hoy. Jesus is calling you to his everlasting light today. Jesús te está llamando a su luz eterna hoy. The word of God in the book of John.
la palabra de Dios en el libro de Juan. John chapter 1 verse 4 and 5. Capítulo 1 versículos 4 y 5. Describe Jesus as life. Describe a Jesús como la vida. Jesus Christ is life. Dice, Jesucristo es la vida. And the life is the light to all mankind. Y esa vida es la luz de todos los hombres. So he is my light. Así que él es mi luz. He is your light. Él es tu luz. Jesus is your light. Jesús es tu he luz. He is your light. Él es tu luz. He is your light. Él es tu luz. Christ is your light. Cristo es tu luz. He was described as life. Fue descrito como vida. And that life is the light of all mankind. Y esa vida es la luz de todos los hombres. The light shines into darkness. Y la luz vence las tinieblas. And darkness has not overcome it. La tiniebla no puede vencer la luz. Has not overcome it. La tiniebla no puede vencer la luz. Darkness cannot overcome the light of God. La tiniebla no puede vencer la luz de Dios. Darkness cannot overcome the light of God. La tiniebla no puede vencer and la so luz de Dios. And so whatever darkness you may be experiencing today. Así que cualquier tiniebla que puedas estar whatever experimentando. Whatever darkness that may be confronting you today. Cualquier tiniebla que estés siendo confrontado because hoy. Because sickness is a darkness. Porque la enfermedad es tiniebla. Affliction is a darkness. La aflicción es tiniebla. Disease is a darkness. La dolencia es tiniebla. Disappointment is a darkness. La desilusión es tiniebla. Failure is a darkness. Fracaso es tiniebla. Hatred is a darkness. El odio es tiniebla. Whatever darkness that is confronting you today, cualquier tiniebla que te está confrontando Jesus Christ hoy, is calling you to his everlasting light. Cristo te está llamando a su luz eterna. Jesus Christ gave a command. Jesucristo dio una orden. An authoritative command. Una orden con autoridad. Command. Una orden con autoridad. He gave a command. Él dio una orden. To the deaf and dumb spirit. A ese espíritu sordo y mudo. That is tormenting the boy. Estaba atormentando al muchacho. Go out and never to come back again. Para que saliera y nunca más go regresara. Go out and never come back again. Sal y nunca más entres. Because when he heals completely. Porque cuando él sana completamente. When Jesus Christ heals, he heals completely. Cuando Cristo Jesús sana, él sana when completamente. He delivers completely. Cuando él libera completamente. When Christ blesses you, he blesses you effectually. Cuando Jesucristo te bendice, él te bendice efectivamente. When Christ casts out, he keeps out. Cuando Jesucristo saca o echa fuera, él mantiene fuera. Without faith, it's impossible to please God. Sin fe es imposible agradar a Dios. Without faith, it's impossible to please God. Sin fe es imposible agradar a Dios. It takes faith to break loose from the unbelieving crowd. Requiere fe para desligarse de una multitud incrédula. The father of the demon possessed boy. Y el padre de este muchacho poseído. Was in the midst of people, crowd. Estaba en medio de la gente. Crowd. La multitud. He was in the midst of crowd. Estaba en medio de la multitud. Of different beliefs. De personas que tenían diferentes creencias. But it takes faith to break loose. Pero requiere fe para unbelieving crowd. Desligarse de una multitud incrédula. He looked around. Él miraba alrededor. He looked around. Miraba alrededor. And he cried out to God. Y le clamó al Señor. I believe. Creo. Help my unbelief. Ayuda mi incredulidad. I believe. Yo creo. When he saw his son. Cuando vio a su hijo. He saw his son. Vio al hijo. Troubled. Aturbado. He cried to Jesus. Él le clamó a Jesús. I believe. Creo. Help my unbelief. Ayuda mi incredulidad. Help my unbelief. Ayuda mi incredulidad. It takes faith to break loose from the unbelieving crowd. Requiere fe para desligarse de una multitud incrédula. So he cried out. Así que él clamó. Lord, I believe. Señor, yo creo. Lord, I believe. Señor, yo creo. Lord, I believe. Help me overcome. Ayúdame a vencer. Mi incredulidad. Señor, yo creo. Señor, yo Señor, yo creo, ayúdame a vencer mi incredulidad. Señor, yo creo,
Señor, yo creo. Señor, yo creo. Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Please have your seat. Por favor, tome sus asientos. Amen. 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 Certainly, ciertamente, the father of the demon possessed boy, el padre del muchacho poseído, has some measures of faith. Tenía una medida de fe. He has some measures of faith. Él tenía una medida de fe. That not necessary faith to cast out Satan. Pero no la fe necesaria para echar fuera necessary Satanás. Faith to cast out Satan. La fe necesaria para echar fuera Satanás. A believer is he who believes what it takes to cast out Satan. Un creyente es aquel que cree lo que se requiere in para echar fuera. Jesus. En el nombre de Jesucristo. Unbelief. La incredulidad. Sees impossibilities. Ve imposibilidades. Mountains. Montañas that cannot be crossed over, que no pueden ser cruzadas, over, que no se pueden atravesar. Pero la fe ve, sees, la fe ve possibilities, posibilidades, faith draws, porque la fe toma limited resources of heaven, de los recursos ilimitados del cielo. The father of the demon possessed boy, el padre del muchacho poseído, knew, sabía, that only Jesus Christ, que solo Jesucristo, only Jesus Christ, solo Jesucristo, who supplied the link between his boy, que proveyó el nexo entre el muchacho and redemption, y la redención. So he took his case to Jesus Christ. Así que él llevó su caso a Jesucristo. He took his case to Jesus Christ. Llevó su caso a Jesucristo. He took his case to Jesus Christ. Llevó su the caso author a Jesucristo, of faith. El autor de la fe. So say to someone today. Dile a alguien hoy. Say to your neighbor. Dile a su vecino. Take your case to Jesus Christ. Lleva tu caso a Jesucristo. Take your case to Jesus Christ. Lleva tu caso a Jesucristo. You take your case to Jesus Christ. Lleva tu caso a Jesucristo. Look to the cross where the price was paid. Mira la cruz donde el precio fue pagado. For all you will need to live your life. Para que vas a lo que vas a ocupar para vivir tu vida. A steadfast look to the cross. Una mirada firme a la cruz. We never look in vain to the Holy One. Nunca mires en vano al Santo. We never look in vain to the faithful one. No vas a ver en vano al you will never fiel. Look in vain to the lovely one. No vas a ver en vano you will al, never look in vain to the merciful one. No vas a ver en vano al misericordioso. Jesucristo. Jesus Christ. Jesucristo. Jesus Christ. Jesucristo. Jesus Christ. Jesucristo. Jesus Christ. Jesucristo. Amen. Amen. The father of the demon possessed boy, el padre del muchacho poseído, was seeking desperately. Estaba buscando desesperadamente. Like many of us. Como muchos de nosotros. Was seeking desperately. Estaba buscando desesperadamente. Por su hijo. That not in hopelessness. Pero no en desesperanza. He was not seeking in hopelessness. No estaba buscando en desesperanza. In brightness. Sino que en claridad. In brightness. En claridad. Intense conviction. Una convicción intensa. I believe, help my unbelief. Creo, ayuda a mi incredulidad. Aleluya. Aleluya. If we look at verse 19, Mark 9, verse 19. Si miramos el verso 19 del capítulo 9 de Marcos, there was an expression by our Lord and Savior Jesus. Había una expresión que emitió Jesucristo. Oh, you unbelieving generation. Y decía generación incrédula. Oh, you unbelieving generation. Generación incrédula. Are you sure Jesus is not talking to you? ¿Estás seguro que Jesús no te está hablando? Are you sure he's not talking to you? ¿Estás seguro que no te está hablando? Are you sure his anger is not directed at you? ¿Estás seguro que su enojo no está Are you dirigido sure hacia ti? He's not disappointed. ¿Estás seguro que no está desilusionado? In your decisions. En tus decisiones. Your choice. En tus escogencias. You know you are a free moral agent. Eres un agente de libre albedrío. As a human, you are a free moral agent. Como humanos tenemos libre you albedrío. You can make choice. Podemos escoger. You can choose. Podemos escoger. You can choose to let the one who created you help you. Podemos dejar que aquel que nos creó nos ayude. You can choose to let the one who created you help you. Podemos escoger que el que nos creó nos ayude. And that is by walking out from wrong decisions. Y eso es alejándose wrong de decisiones choice. Equivocadas, de las escogencias equivocadas. Wrong opportunities. Oportunidades equivocadas. And so people of God. Así que pueblo de Dios. People of God. Pueblo de Dios. Child of grace. Hijos de gracia. That is who you are.
Ese es quienes son ustedes. That is who you are. Ese es eres tú. In mercy. En misericordia. In love. En amor. Christ can do anything. Cristo puede hacer cualquier cosa. In mercy, in love. En misericordia y Jesus amor. Christ can do anything. Cristo puede hacer cualquier cosa. You just need the necessary faith to receive. Solo necesitas la fe necesaria para recibir. Faith to receive. La fe necesaria para recibir. Because God knows you. Porque Dios te conoce. Jesus knows you. Jesús te conoce. Where you are coming from. De dónde vienes. Where you are now. Dónde estás ahora. And where you intend to be tomorrow. Y dónde pretendes estar mañana. Jesus knows you. Jesús te conoce. He can handle all that concerns you. Él puede manejar todo lo que tiene Christ que ver contigo. Can handle everything that concerns Él you. Puede manejar todo lo que tiene que ver contigo. You just need to willingly. Solo tienes que voluntariamente. Willingly. Voluntariamente. Give up your unbelief. Entregar tu incredulidad. Tu incredulidad. That is sin. Eso es pecado. Pecado, lust, lujuria, anger, enojo, unforgiving spirit, espíritu no perdonador, bitterness, amargura, envy, envidia, jealousy, celos. You need to give up all this. Tienes que entregar todo esto. Everything that constitutes the mind of Satan. Todo lo que constituye la mente de you Satanás. Have to give it up. Tienes que entregarlo. Because Satan is a destroyer. Porque Satanás es un destructor. Satan is a destroyer. Satanás es un destructor. He came to destroy, to kill, and to steal. Él viene y vino para destruir, para matar, para robar. His sicknesses. Sus enfermedades. His affliction. Sus aflicciones. His disease. Sus dolencias. Thieves of joy. Son ladrones del gozo. Thieves of joy. Ladrones del gozo. Thieves of peace. Ladrones de la paz. Thieves of time. Ladrones del thieves tiempo. Thieves of money. Del dinero. Jesus came to give you life. Cristo vino a darte vida. And to give it to you in abundance. Y para dártela en abundancia. To give it to you in abundance. Para dártela en abundancia. In dealing with Christ Jesus. Cuando lidiamos con Cristo Jesús. Much is promised. Mucho es prometido. To our believing. A nuestro creer. Very much. Y mucho. To our receiving. A nuestro recibir. In dealing with Christ Jesus. Cuando estamos en Cristo Jesús, creerle a Él. He blesses those who come to him. Él bendice a los que vienen a él. Everyone who comes to him. Todo el que viene a él. Whether you are poor or rich. Sea que eres pobre. You are small or big. Eres pequeño o grande. You are knowledgeable or ignorant. Eres conocedor o ignorante. Christ blesses them. Jesús los bendice. Whoever that comes to him, who seek him. Los que vienen a él. In truth, in faith. Lo buscan en verdad, en fe. En verdad. And so to you all. Así que a todos ustedes. To those. Aquellos. To those. Aquellos who complains, que se quejan, who complains, que se quejan of unbelief today, de incredulidad they hoy, complain of unbelief, que se quejan de look la incredulidad, to Jesus Christ. Ve a Cristo Jesús. You look to Jesus Christ. Mira a Cristo Jesús. Look to Jesus Christ. Mira a Cristo Jesús. And take the grace you need. Y toma la gracia que se requiere. Take the grace you need. La gracia que se requiere. To get it. Para poder recibir. To get it. Para recibir. Because for all who ask in faith. Porque para todos los que piden en for fe. Everyone who acts in faith. Para todos los que piden en fe. There is no limit to their asking and receiving. No hay límite para lo que pidan y reciban. No limit to their asking and receiving. No hay límite para lo que pidan y reciban. Aleluya. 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 Doubting the power and the promises of God. Dudar del poder y las promesas de Dios. Doubting the power and the promises of God. Dudar del poder y las promesas de Dios. Spoils the power of faith. Echa a perder el poder de la fe. Spoils the power of success and faith. Echa a perder el poder y el when éxito you de doubt la the fe. Power of God, his promises. Cuando dudas del poder de it Dios y sus spoil promesas. The power and success of faith. Echa a perder el poder y el éxito de la fe. Faith. La fe. Faith. La fe. It's all you need. Es lo que necesitas. It's all you need. Es todo lo que necesitas. Without faith, you cannot achieve anything. Sin fe, no puedes lograr nada. Faith is all you need. La fe es todo it lo que opens necesitas. Door. Abre puertas. Open doors. Abre puertas. Open doors. Abre puertas you. Para ti. That is all. Eso es todo. That is needed. Lo que se requiere. In our receiving. En nuestro recibir. In our receiving. En nuestro recibir. You know what? ¿Sabes qué? Prayer changes you. La oración te cambia a ti. Prayer changes you. La oración te the cambia faith a ti. Changes things.
Pero la fe cambia cosas. La fe cambia las cosas. La fe cambia las cosas. Aleluya. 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 So a child of God. Así que un hijo de People Dios. Of grace. Pueblo de gracia. The time has come. El tiempo ha llegado. The hour is here. La hora está aquí. There is power in your mouth. Hay poder en tu boca. There is power in your tongue. Hay poder en tu boca. You believe in your heart. Lo que crees en el corazón. You believe in your heart. Lo que crees en el corazón. Will be released by faith. Se ha liberado por fe. Out of your mouth. A través de tu boca. This is time to speak the good language. Este es tiempo de hablar el buen speak lenguaje. The good language. Hablar el buen lenguaje. The language of love. El lenguaje de amor. Language of peace. El lenguaje de paz. Language of blessing. El lenguaje de bendición. Language of healing. Lenguaje de language sanidad. Of deliverance. De liberación. Language of victory. Lenguaje de victoria. This is the time to speak the language. Este es el tiempo de hablar el lenguaje. A consciousness of little faith. Una conciencia de poca fe. Consciousness of little faith. Una conciencia de poca fe. It's far from being the reason why you should not receive. No debe ser la razón por la cual no vas a recibir. Far from being the reason why you should not ask. Lejos de ser la razón por la cual no vas a pedir. You don't have to look within yourself. No tienes que verte a ti. Don't mismo. Look within yourself to see if you have enough faith to receive. No mires dentro de ti mismo para ver si tienes la fe suficiente para recibir. Don't look within yourself to see if you have enough faith to receive. No mires a ti mismo para ver si look tienes la Jesus fe. Look to Jesus Christ. Sino que ve a Jesucristo. Look to the cross. Mira a la cruz. You look to Jesus Christ. Mira a Jesucristo. Look to the Son of God. Mira al Hijo de Dios. And take. Y toma. Take. Toma. The faith you need to receive. La fe que necesitas para today. Recibir. Hoy. Today. Hoy. Because the God of Abraham, porque el Dios de Abraham, the God of Isaac, el Dios de Isaac, the God of Jacob, el Dios de Jacob, the God of the apostles, el Dios de los apóstoles, God of prophet T.B. Joshua, el Dios del profeta T.B. Your Joshua, God, tu Dios, and his son Jesus Christ, y su hijo Jesucristo, is God forever, es Dios para siempre, is God forever, es Dios para siempre, is God forever, es Dios para siempre. So pray this prayer with me. Say, Father, Lord, I thank you. Padre, te doy gracias, di. Father, Lord, I thank you. Padre, Señor, te doy gracias. I thank you for my life. Te doy gracias por mi vida. Thank you for my life. Gracias por mi vida. Thank you for giving me victory. Gracias por darme victoria. Thank you for fighting my battle. Gracias por pelear mis batallas. Thank you for giving me hope. Gracias por darme esperanza. I command the anointing of God over you today in the name of Jesus. Ordeno la unción de Dios sobre tu vida hoy en el nombre de Jesús. I command the anointing of God over you today in the name of Jesus. Ordeno la unción de Dios sobre tu vida en el nombre de Jesús. May the showers of God's love fall on you in the name of Jesus. Que la lluvia del amor de Dios caiga sobre ti. May the showers of God's blessing fall on you in the name of Jesus. La lluvia de la bendición de Dios caiga sobre ti en el nombre de Jesús. May the rain of blessing fall on you in the name of Jesus. La lluvia de bendición caiga sobre ti. The rain of healing fall on you in the name of Jesus. Lluvia de sanidad caiga sobre ti. The rain of prosperity fall on you in the name of Jesus. Lluvia de prosperidad caiga sobre ti en el nombre de Jesús. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Thank you, Father. Gracias, Padre. It is done. Está hecho. In the name of Jesus. En el nombre de Jesucristo.